Joshua bung 22. Joshua in an ram ah a tlunter. Joshua in Reuben mi, Gad mi le nisuahnak lam Manasseh mi a hrek pawl cu hmunkhat ah a ko i an hnenah, Bawipa i siahhlawh Moses i thupekmi hmuahhmuah cu nan thlun ṭheh i keimah i thupekmi tla a zate in nan thlun thluh. Tuisun tiangah hin nan unau Israel mi pawl voikhat hmanh nan tlansan hrih lo. Tuihsun tiangah hin Bawipa nan Pathian i thupekmi cu felzet in nan tlun a si. Atu ah an hnen i a rak tiamcia bantukin nan unau Israel mi pawl hnenah Bawipa in colhnak a pek. Curuangah Bawipa i siahhlawh Moses i a lo pekmi nan ram, Jordan tiva ihsin nisuahnak lam ah cun va tlung thlang u. Cule Bawipa i siahhlawh Moses in, Bawipa nan Pathian cu duhdaw u, a lamzin in feh u la a thukham thlun u. Bawipa cu hnget tein pom u, nan thinlung le nan nunnak zate thawn a hna ṭuan u ti i thu a lo pekmi cu felfai zetin thlun suak tum u, tiah thu a cah. Cule Joshua in thluachuah a pe i an khua ah an tlung. Manasseh hrin a hrek pawl cu Jordan tiva ihsin nisuahnak lam Bashan timi peng ah Moses in leiram a pek. Asinain a hrek cu hrin dang pawl thawn hmunkhat ah Jordan tiva ihsin nitlaknak lam ah leiram a pek. Reuben hrin, Gad hrin le Manasseh hrin a hrek pawl cu an khua i an tlun tikah Joshua in atu nan khua cer ah sumsaw le ṭilva tampi, sui, ngun, dar, thil le hnipuan tampi thawn lianzet in nan tlung a si. Nan ral hnen ihsin nan lonmi hi thilri pawl cu nan unau Israel mi pawl thawn va zem aw u, tiah thu a cah. Cutiin Reuben hrin, Gad hrin le Manasseh hrin a hrek pawl cu Jordan tiva nisuahnak lam ah an khua ah an tlung. Kanaan ram Shiloh i an riahnak ah cun Israel midang pawl cu an tanta i Bawipa in Moses hnen ihsin thu a pek zomi vekin an comi anmah i ram Gilead ah cun an feh. Jordan tiva kap ah biakṭheng. Kanaan ram Jordan tiva kap i a ummi Geliloth an thlen tikah Reuben hrin, Gad hrin le Manasseh hrin a hrek pawl cun tiva kap ah cun biakṭheng tum zat pakhat cuang zet in an don. Cutikah ruat hnik u, Reuben hrin, Gad hrin le Manasseh hrin i a hrek pawl cun Jordan tiva khatlam kap Kanaan ramri kiang Geliloth ah biakṭheng an don a si tiah mi in an rel ciamco. Cumi cu Israel mipi in an theih tikah an zate in Shiloh ah cun an khawm awh i Reuben hrin, Gad hrin le Manasseh hrin a hrek pawl cu do an tum. Cutikah puithiam Eleazar i fapa Phinehas cu Israel mi in Gilead ram Reuben hrin, Gad hrin le nisuahlam Manasseh hrin a hrek pawl hnenah an thlah. Amah lawng si loin Israel hrin khat in pakhat ciar hotu pahra Phinehas tawn an feh. Cuih palai pawl cu hrin khat i lu bik ciar an si. Gilead ram ah cun an thleng i Reuben mi, Gad mi le nisuahlam Manasseh mi a hrek pawl hnenah, Ziang hrangah hi bangtuk thil ṭhalo cu Israel i Pathian hmaiah nan tuah? Hi biakṭheng nanmah hrang i nan don ruangah Bawipa nan dodal a si. Amah nan thlun nawn lo. Peor ah Israel mi sualnak ruang i Bawipa in a minung pawl a hrem kha nan cing lo maw si? A cuih sualnak ruangah atu tiangin kan tuar lai hrih a si. Cu hmuah cu a tawk thlang lo maw? Atu in maw Bawipa cu nan dungtun ding? Bawipa cu tuihsun i nan dodal a si ahcun thaisun ah Israel misenpi parah a thin a heng ding. Cule nan ram hi a bal zau i Bawipa i biaknak hrangah a tlak nawn lo nan ti a si ahcun Bawipa i ram a puanthlam umnak ah ra u. Kanmah i lakah covo ra la u. Sikhalsehla Bawipa kan Pathian biakṭheng ser lo, biakṭheng dang nanmah i hrangah sak tahrat in Bawipa cu dodal hlah u. Kannih tla Bawipa dodaltu ah in cangter hlah u. Siatsuah thluh ding ti i thupekmi Zerah fapa Akhan in a thlun duh lo ruangah Israel pumpi in hremnak kan tuar kha nan cing nawn lo maw si? Akhan sualnak ruangah hin amah lawng a thi a si lo, tiah an ti. Cutikah Reuben mi, Gad mi le Manasseh mi a hrek pawl in Israel miphun hotu pawl hnenah cun, Ziangkim tithei Pathian amah cu Bawipa a si. Ziangkim tithei Pathian amah cu Bawipa a si. Hi thil kan tuahnak thu hi Bawipa amah in a thei. Israel mi khal in nan theih a ṭul a si. Bawipa kan dodal i kan zualthlai a si ahcun tuihsun ah hin in nungter hlah u. Bawipa i thuhthlun loin kan hersan i kanmah hrang i mei-ur thawinak, thlairawl thawinak le remnak thawinak dingah biakṭheng kan don a si ahcun Bawipa amah rori in in hrem seh. Hiti i biakṭheng kan donnak cu ziang ruangah a si ti le hmailam ah nan tefa pawl in Israel i Pathian Bawipa thawn ziang pe awknak so nan neih? Reuben mi le Gad mi pawl, nannih le kannih karlak i ramri si dingah Pathian in Jordan tivapi a tuah zo. Bawipa thawn nannih cu pehtlaihnak nan nei nawn lo, tiah kan tefa pawl hnenah an ti pang ding ti kan phang ruangah a si. Cuti in ti ngaingai hai sehla, nan tefa pawl in kan tefa pawl cu Pathian biak an kham a si lo ding maw? Curuangah peknak le meisa urnak thawinak tuahnak hrangah si loin Bawipa cu mei-ur thawinak, thawinak dang le remnak thawinak tla thawn a puantlam thianghlim hmaiah kan biak a si ti kha nanmah le kanmah karlak ah siseh, nan tefa le kan tefa karlak khal ah siseh, hminsinnak le thutheitu ah hi biakṭheng cu kan don a si. Hiti i kan tuah a si le nan tefa pawl in kan tefa pawl cu Bawipa thawn zianghman pehtlaihnak nan nei lo tiah hmailam ah an ti thei lo ding. Cuti i an ti hmanh ah kannih in, "Zoh u, Bawipa i biakṭheng vek rori in kan pupa pawl in biakṭheng pakhat an don ve a si. Thawinak hrang le mei-ur thawinak hrangah si loin kan pahnih karlak i hminsinnak thutheitu ah a si, kan ti thei ding," tiah kan ruahnak a si. Bawipa amah umnak puanthlam hmai i a ummi Bawipa kan Pathian i biakṭheng ser lo, mei-ur thawinak le thawinak dang le thlairawl thawinak hrangah a dang biakṭheng pakhat don tahrat in Bawipa cu dodal kan tum hrimhrim lo. Amah tlun lo khal in um kan tum lo a si, tiah an ti. Cuti i an ti cu puithiam Finehas le a hnen i a telmi Israel phun hotu pawl in an theih tikah Reuben mi, Gad mi le nisuahlam Manasseh mi a hrek tluan ahcun an lung a awi ngaingai. Cutikah Reuben mi, Gad mi le Manasseh mi hnenah puithiam Eleazar i fapa Finehas cun, Bawipa nan dodal lo hrangah Bawipa cu kan hnenah a um a si ti kan thei. Bawipa i cawhkuannak tuar lo tein Israel mi pawl cu nan luatter a si, tiah a ti. Cule Finehas le Israel phun hotu pawl cu Gilead ram i ummi Reuben mi le Gad mi hnen ihsin an kir i Kanaan ram i ummi Israel mi hnenah cuih thuhla cu an va sim. An simmi thu a thei tikah Israel mi cu an lung a awi ngaingai. Pathian an thangṭhat i Reuben mi le Gad mi an umnak ram siatsuah ding i ral thawh ding thu cu an rel nawn lo. Reuben mi le Gad mi pawl in an donmi biakṭheng cu theihpitu tiah an ko. Zeitintiah Bawipa cu Pathian a si ti kha kan zate hrangah theihpitu a si, an ti.